Niisiis, Raul Jaak-Ervin, üks jalg värav. Miks ei ole saanud valmis need tööd, mis pidid valmis saama juba eelmisel aastal? Just, täpselt see sama küsimus. Ma ütlen teile ka vastuseks, et see on põhimõtteliselt valmis. Te näete, ise hakkavad seinad kerkima. Peab olema natukene kujutlusvõimet ka ehitusobjektil ja käi need asjad lihtsalt niisama, et sa panedki lihtsalt kui trah kohe katuse. No võt, vaadake. Siia uksekella koht on umbes nii. Enam vähem siin, kuskil nii. Natukene võibolla kerkib. Aga mõõdetud on ta välja ja nii ta jääbki olema. Tee parem ise.